Señores, ya hemos hecho como unos 5 cambios de agua todo el sistema, casi las 3 de la mañana. Pero vean, ahí tenemos ya el equipo, ya está, el agua ya está blanca. No está al 100%, pero siempre van a haber partes que se va a encargar el químico de seguirlo sacando. Pero lo importante es poder sacar lo máximo que se pueda para que el químico haga efecto. Ahí pueden ver ustedes, ya tenemos las 3 bombas ya listas para volverlas con sus filtros limpios, para volverlas a sellar, terminar de llenar el sistema ya y aplicarle lo que es el químico, que ya lo tenemos allá preparando, ya listo para poderlo inyectar.